que Greet nos ven. everybody that's watching. Nos ven desde Puerto Rico. Those that are watching from Puerto Rico. Lamentablemente aquí hace frío. Sadly, it's cold here. A veces estos son los momentos que uno dice, me gustaría estar en Puerto Rico. These are the moments that we say, I would like to be in Puerto Rico. Lucrecia dice que no. Lucrecia says no. Pero hay gente que dice que sí. But there's people that say yes. Pero But tenemos que acostumbrarnos. we got to get used to it. Hay gente que me pregunta, ¿cuánto tiempo tú llevas en Estados Unidos? There's people that ask me, how long have you been in the United Yo le digo, States? como 20 años. And I say like 20 years around there. Ah, pues tú estás acostumbrado. Oh, but you're used to it. A veces. Sometimes. Vamos a buscar el libro de Romanos. We're going to look for the book of Romans. En su teléfono tenemos el acceso a elegir diferentes versiones. In your phone, you have the access to choose different versions of it. Les voy a pedir que busquen la versión Reina Valera I'm going to ask you to look for King James Version, 1960, 1960. porque voy a hablar de un texto Because I'm going to speak about a text, y es bajo la versión Reina Valera and it's under the version of King James Version. y de la forma que a veces pues leemos en la forma castellana And sometimes in the Castilian way that we o en read, español. or in Spanish, Quiero explicarle para los nuevos, I want to explain for the new people a favor de ellos. in their favor. Voy a estar dando definiciones de palabra en griego, I'm going to be given definitions of Greek words, no porque quiero que usted aprenda en griego, not because I want you to learn in Greek. es porque el texto original It's because the original text está escrito en griego. is written in Greek. Cuando lo traducimos al español When we translate it to Spanish o en inglés, or English, se escucha de una manera, it sounds in a way, pero el Señor o el que escribía, en este caso Pablo, but the Lord, or in this case Paul, the one quería that was decir writing, algo más wanted to say de something lo que more tú y yo entendemos. than what you and I understand. Y entendiendo estas cosas, nos da más luz And understanding these things, it gives us more enlightenment de lo que Pablo en este caso estaba hablando. of what Paul in this case was speaking. Y vamos a hablar de algo que pues el Señor ha guiado esta casa en este último mes. And we're going to speak about something that the Lord has been guiding this house for the last month. En Romanos capítulo 12, verso 2, Romans chapter 12, verse 2, un verso muy conocido. a very renowned verse. Me avisan cuando lo tengamos. And you can let me know when you have it. Sé que vamos a ser edificados. I know that we're going to be edified. Estoy convencido de que van a escuchar cosas que tal vez lo habían escuchado, pero no de esta misma manera. I'm convinced that you're going to hear things that you have heard, but not in the same way. Amén. Amen? Lo tenemos. Do we have it? La palabra dice así: And the word reads, no os conforméis a este siglo, sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento. Esto es importante, para que comprobéis cuál sea la buena voluntad de Dios, agradable y perfecta. therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Gracias, Señor, Thank you, Lord, por tu palabra. for your Señor. word. Te pido que el Espíritu Santo, Dios, I ask you for the Holy Spirit, God, obre en nuestros corazones. for it to work within our hearts, Que espíritu de sabiduría y de entendimiento for the spirit of wisdom and understanding. toque cada corazón May it touch every heart, y que seamos edificados and may we be edified por la gracia tuya. by your grace. En el name of Jesus. En el nombre de Jesús. Amén. Amen. Para poder entender este texto, To be able to understand this text, siempre el que va a predicar tiene que the one that's going to preach always has to analizar unos elementos muy importantes para poder interpretar las escrituras. analyze some elements that are very important to be able to interpret the scriptures. Y uno de ellos es, And one of them is, en este caso, in this case, le voy a pedir que me den 5 minutos porque necesito explicarle algo muy importante I'm going to ask you for 5 minutes. I need to explain something very important para poder entender lo que leí. so that you can understand what we read. Y es el término geopolítico, And it's the geopolitical term, que es el término de lugar, which is the term of the place, territorial of the territorial place, y político, and political. en este caso, In this case, el Imperio Romano. it's the Roman Empire.
Cuando el apóstol Pablo When the Apostle Paul envió esta carta, sent this letter a estos se le conocían como laicos. to these that are lichens, that were known as it, Esto quiere decir que eran hombres que habían aceptado al Señor. and this means that they were men that had accepted the Lord. La historia dice que ellos pudieron haber sido romanos que se habían convertido en el momento de Pentecostés. The history says that they could have been Romans, that they were converted in the moment of the Pentecostal. Pero la ubicación geológica But the geographical location donde estaba esta iglesia, where this church was, aunque no lo crea, hay una similitud grande con esta casa. there's a great similitude with this, Me with explico this con church, esto. this house. And I explain myself with this. Ellos estaban en un lugar muy estratégico. They were in a strategic place. Era la ciudad más importante It was the most important city en esa época in that season. y era el puerto más importante And it was the most important port de toda esa región. of all of that region. Por ende, And for that, ahí venían personas people would come there de todo tipo de nacionalidad. from all types of nationalities. Y estos creyentes And these believers, empezaron a enseñar el evangelio. they started to teach the gospel. Se le decían laicos porque ellos no pertenecían a un clero. They were called laicos because they didn't belong to a clan Lo or que eso a significa group of people. What means que no pertenecían a un grupo en particular, that they didn't belong to a particular group, pero ellos ejercían but they were exerting el bautismo baptism, y enseñaban and they would teach lo que los apóstoles enseñaban. what the apostles were teaching. ¿Qué pasa con ellos? And what happens with them? ¿Por qué explico esto? And why do I explain this? Porque una de las ciudades más, era la ciudad más importante It was the most important city y el puerto más importante and the most important port en esa región. in that region. Cuando ya entendemos dónde estamos ubicados, When we understand where we're positioned, ahora nos puede dar más luz el now por qué. it could give us more enlightenment of why. El apóstol Pablo le dice a ellos The Apostle Paul says to them, que no conforméis a este siglo. for them to not be conformed to this day and age. Y les voy a pedir I'm going to ask que esta noche me sigan con la lectura for you to follow me in the scriptures porque nos va a dar luz because it's going to enlighten us a lo que Dios estaba hablándole a ellos, in what God was speaking to them, pero ahora que Dios nos está hablando a nosotros. but now that He is speaking to us. ¿Por qué yo dije que hay una similitud sobre esta iglesia o este grupo de creyentes Why did I say that there's something similar between this church sobre and esta casa? this a house, this church Nosotros that we're in? nosotros estamos ubicados We are positioned en un lugar estratégico. in a strategic place. Si tú guías 30 minutos, If you drive 30 minutes, tú estás en Delaware. you're in Delaware. Si tú guías 45, If you drive 45 minutes, estamos en Maryland. we're in Maryland. Si tú guías 30 para el sur, If you drive 30 to the south, para el norte, excuse me, to the north, estamos en Filadelfia. we're in Philadelphia. ¿Qué es lo que quiero decir? And what is it that I'm trying to say? Si usted mira a su alrededor, If you look around you, somos una iglesia similar. we are a similar church. Somos gente que somos multinacionales. We are people that are multinational, Diferentes clases de personas. different kind of people. Pero estamos, como Pablo le dijo a ellos, But we are, like Paul said to them, y quiero ser más, yo creo que en inglés se escucha más, I believe that in English it sounds a little more, break down this verse. quiero baratarte este verso. No sé cómo se diría en español. I don't know how you would say it in Spanish. Pero vamos a la primera palabra que quiero tomar en consideración. But I want to go to the first word that I want to take into consideration. Es la palabra conforméis. Is the word to be conformed. Esta palabra conforméis viene de una palabra de lo griega It comes from a Greek word que significa molde, that means mold, costumbre, an custom, forma exterior, an exterior form, la apariencia the appearance de un hombre. of a man. Y después dice And then it says, que no conforméis a este mundo, a este siglo. do not be conformed to this Esta pattern of palabra this world. siglo, And this word century, lo que significa viene de la palabra aion, what it means is it comes from the word aion. que significa que es una expresión más simple. That it says that it's a more simple expression. Es el mundo mismo Is the world itself con todo lo que hay en él, with everything that there is in it, porque todo es corruptible. because everything could be corrupted. Ahora vamos entendiendo lo que Pablo le está diciendo a ellos. Now we're understanding what Paul is saying to them. Y después dice que
que sean transformados And then it says that they must be transformed por medio de la renovación through the renewing de vuestro entendimiento. of their understanding. La palabra transformación The word transformation, viene de la palabra metamorfosis. it comes from the word metamorphosis. De la palabra en griego se escucha un poquito más es un poquito más complicada para expresarla, In the Greek word, it's a little more difficult to pero es express la it. más semejante de la raíz que viene de la que entendemos nosotros como metamorfosis, But it's the most similar the ones that we understand as metamorphosis. que viene de la raíz que significa morfe, That comes from the root of morphe. que significa el ser real del hombre. That means the real being of a man. Ahora, cuando unimos todas estas palabras juntas, When we unite all of these words together, vamos a entender que lo que él está diciendo es, we're going to understand that what he is saying no te conformes is do not be conformed a los cambios que tú estás viendo, to the changes that you are seeing, sino transformar, if not transform, como hace la oruga like the caterpillar does, para ser una mariposa. to become a butterfly. Pero él te dice también But he also says cómo hacerlo. how to do it. Él no te dice solamente que no te enfoques en los cambios que estamos viendo, He doesn't say don't get focused on the changes that we're porque seeing, donde ellos se encontraban because where they were at en un lugar cambiante, was a changing place. acelerado, It was accelerated. y ellos veían muchos cambios. And they were seeing a lot of changes. Y al final And at the end de esta carta, of this letter, que es la más larga que el apóstol Pablo that is tiene, the longest one that the Apostle Paul has, él hace un énfasis a él. he does an emphasis there. Entonces, y él explica cómo yo voy a renovar o transformar mi And mente. he says, how am I going to transform or renew my mind? Eso es una buena pregunta. And that's a good question. Por la renovación de vuestro entendimiento, By the renewing of your understanding. por lo que quiere decir que nuestra mente tiene que ser renovada, So what it says is that our mind has to be lo que renewed. quiere decir que es ser hecha de nuevo, It means that it has to be made new. reajustada, It has to be readjusted, cambiada, changed, revertida, reverted, regenerada. and regenerated. Entonces, esta es la base So this is the base o la introducción del mensaje que quiero. or the introduction of the message. Si me piden, me ponen el tema de hoy. If you could put up the topic for today. Por ahí vamos. Entonces, vamos a buscar, por favor, voy a pedir que busquen I'm going to ask for you to look for Efesios capítulo 1. Ephesians chapter 1. Y me perdonan si voy a leer desde el versículo 3 And I'm going to read from verse 3 completamente hasta el 14. completely all the way to 14. ¿Por qué digo esto? And why do I say this? Este mensaje, This message, en un momento en mi vida, in a moment in my life, me abrió mis ojos. it opened up my eyes. Yo creía I thought que yo no era capaz that I was not capable o no tenía control or I didn't have control de mí mismo. of myself. Esto yo lo pude escribir, I was able to write this. para ser honesto, hace 6 años atrás. To be honest, it was 6 years ago. Y pude entender And I was able to understand que cuando yo entendí el diseño de Dios en mi vida, that when I understood the design of God in my life, no había nada que me hiciera volver al pecado. there was nothing that would make me go back to sin. Y yo quiero compartirlo con ustedes. And I want to share it with you. Y el tema que yo le puse a esta prédica, And the topic that I put on this preaching, mis ojos abiertos. my opened eyes. Porque esto abrió mis ojos Because this opened my eyes para poder entender el diseño de Dios so that I can understand the design of God en mi vida. in my life. Y lo quiero compartir con ustedes And I want to share it with you porque yo estoy seguro because I'm sure que muchos de ustedes, that many of you, como yo en un momento like me at a certain moment, que predicaba, I preached, Dios me usaba, God would use me, pero no entendía el diseño de Dios en mi vida. but I didn't understand the design of God in my life. Y voy a leer Efesios I'm going to read Ephesians capítulo 1. chapter 1. Voy a empezar con el verso 3. I'm going to start with verse 3. Pero antes de seguir, But before we continue, yo he tenido la dicha I've had the blessing de trabajar en diferentes etapas de un edificio of working in different stages of a building por la profesión que tengo. because of the career that I have. En un diseño In a design de una estructura of a structure,
Hay cosas en el diseño que tú puedes hacer ajustes, There's things in the design that you can make adjustments to. pero But en los planos in the blueprint, que se llama schematic prints, que se llaman planos esquemáticos, schematic prints, que lo que dice en la parte de lo que significa la estructura, and what it says in the part of what the structure en el is, fundamento in the foundation de ese diseño, of that design, hay cosas ahí que no se pueden quitar. there's things that you cannot remove. Y así mismo es en la escritura. And that's exactly how it is in the scripture. Por ejemplo, As an example, voy a ser más explícito. I'm going to be more explicit. En un piso On a floor, se tira concreto. you can put the concrete down, En esos detalles te dice qué tipo de varilla tienes que usar. and in those details it tells you what type of rod you have to use. Te dice qué tipo de espesor, It tells you how thick it has to be qué tipo de concreto tienes que usar. and what concrete you have to use. Y me llamó la atención una vez And it caught my attention once que estaban haciendo un edificio. that they were making a building. Vamos a ponerle que esto es un edificio. Let's say that this is a building, Vienen los troces preparan el terreno. and the trucks come and they prepare the land, Ellos lo hacen por cuadrados. and they make it by measurements. Pero una vez yo veo algo que me llamó la atención. But once I saw something that caught my attention, Que cada troz que venía de cemento that every truck that was coming full of concrete, tiraba las yardas que tenía que, ¿verdad? Que daban para ese espacio. they would lay down the yards that they Pero had to escuche bien. lay down for that space. Cogían ese cemento, But they would take that concrete, lo ponían en un envase, they would put it in a container, le ponían en una tapa, they would put a lid on it, le ponían el día they would put the day on it y la hora and the time que ese concreto se puso. that concrete was laid down. Pero como a mí me gusta aprender, But because I like to learn, yo le pregunté, ¿para qué es eso? I asked, what is that for? Y ellos me contestaron, And they answered, ese cemento that concrete se lleva a un laboratorio. is taken to a laboratory. Y de la forma que ese cemento And the way that o concrete, esa that cement, fundación se prueba that foundation is tested, es bajo presión. is under pressure. Si ese cemento If that concrete no tiene las cualidades doesn't have the qualities exigidas that is demanded, como el diseño, like the design demands, todo ese concreto all of that concrete se tiene que sacar has to be removed y poner un concreto and put down some concrete que cumpla con las especificaciones diseñadas. that is going to fulfill the specifications that are in the design. Yo no sé si a usted esto le da luz, I don't know if this enlightens you, pero cada columna también, but every pillar also, si tú sientes que tú estás siendo presionado, if you feel like you're being pressured, si tú sientes que la vida if you feel like life está siendo injusta, is being unjust, siendo tú justo, being you a just person, déjame decirte, let me tell you, tengo buenas noticias I para have ti. some good news for you. Porque si Dios te está presionando Because if God is pressuring you, o la vida te está presionando, or life is pressuring you, es porque tú serás columna it's because you're going to be a pillar de un of fundamento, a foundation, de un edificio, of a building. y eso And that es lo que a nosotros is to us, como creyentes as believers, nos tiene que dar fuerza. what has to give us strength. Quería compartir con eso I wanted to share that porque siempre me llamó la atención because ese detalle. that detail always caught my attention. Ahora vamos a leer Now we're going to read Efesios 1. Ephesians 1. Vamos a empezar del verso 3 We're going to start with verse 3. y dice, bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, que nos bendijo con toda bendición espiritual en los lugares celestiales en Cristo, según nos escogió en Él antes de la fundación del mundo, para que fuésemos santos y sin manchas delante de Él, en amor, habiéndonos predestinado para ser adoptados hijos suyos por medio de Jesucristo, según el puro de afecto de su voluntad, para alabanza de la gloria de su gracia, con la cual nos hizo aceptos en el amado, en quien tenemos redención por su sangre y perdón de pecado, según la riqueza de su gracia, que hizo sobreabundar para con nosotros en toda sabiduría e inteligencia, dándonos a conocer el misterio de su voluntad, según su beneplácito, el cual se había propuesto en sí mismo, de reunir todas las cosas en Cristo, en la dispensación del cumplimiento de los tiempos,
así las que están en los cielos como las que están en la tierra. En él, asimismo, tuvimos herencia, habiéndonos sido predestinados conforme al propósito del que hace todas las cosas según el designio de su voluntad, a fin de que seamos para alabanza de su gloria, nosotros los que primeramente esperábamos en Cristo, en él también vosotros, habiendo oído la palabra de verdad, el evangelio de vuestra salvación, y habiendo creído en él, fuiste sellado con el Espíritu Santo de la promesa, que es las arras de nuestra herencia hasta la redención de la posesión adquirida para alabanza de su gloria. Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. For he chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in his sight. In love, he predestined us for adoption to sonship through Jesus Christ in accordance with his pleasure and his will, to the praise of his glorious grace, which he has freely given to us in the one he loves. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins, in accordance with the riches of God's grace that he lavished on us. With all wisdom and understanding, he made known to us the mystery of his will according to his good pleasure, which he proposed in Christ, to be into effect when the times reach their fulfillment, to bring unity to all things in heaven and on earth under Christ. In him we are also chosen, have been predestined according to the plan of him who works out everything in conformity with the purpose of his will, in order that we, who are the first to put our hope in Christ, might be for the praise of his glory. And you also were included in Christ when you heard the message of truth, the gospel of your salvation, when you believed and you were marked in him with a seal, the promise of the Holy Spirit, who is a deposit guaranteeing our inheritance until the redemption of those who are God's possession, to the praise of his glory. Ok. En el verso 3 In verse 3, dice que Dios nos bendijo con toda bendición espiritual. it says that God blessed us with all spiritual blessings. Cuando Pablo le estaba escribiendo a los Efesios, When Paul was writing to the Ephesians, habían personas que eran gentiles, there were people that were Gentiles, pero también habían judíos. but there were also Jews. Pero a estos judíos, But to these Jews, en un pasado, in the past, Dios le había prometido God had promised una tierra. a land. Y también le había dicho And he had also said que eran su pueblo escogido. that they were his chosen people. Pero ahora, But now, Pablo en pura revelación Paul, in the pure revelation, le dice a ellos says to them que la bendición de estos judíos that the blessing of these Jews y de estos gentiles and of these Gentiles era una bendición espiritual. was a spiritual blessing. Pero, ¿por qué le dijo esto? But why did he say this? Esto es bien importante, This is very important porque el judío de por sí because the Jews in their self, se creía que todo era para él they believed that everything was for them y que ellos eran su pueblo and that they were his people y que ellos eran los únicos que se merecían and that they were the only ones that deserved la presencia de Dios. the presence of God. La salvación era más que para The ellos, salvation was only for them, pero él le dice a ellos but he says to them que su bendición, that his blessing que es en Cristo, that is in Christ es espiritual. is spiritual. ¿Pero y por qué? But why? Porque en el desierto, Because in the desert, el pueblo, the people, cuando no veían que Dios when they didn't see that God no estaba con was ellos, not with them, apartaban su corazón de Dios. they would separate their hearts from God. Pero él le dice ahora But he says now que su bendición that his blessing es espiritual, is spiritual, pero afirma but it affirms que su bendición that their blessing es en Cristo. is in Christ. Y eso dice mucho. And that says a lot. Por eso es que hay personas That's why there's people que cuando no tienen that when they don't have o cuando tienen, or when they do se have, sienten bendecidos. they feel blessed. Pero en Cristo But in Christ, es totalmente diferente. it is totally different. Yo me acuerdo, I remember muchos años atrás, many years ago, yo estaba con Víctor I was with Victor en Nicaragua. in Nicaragua. Y mientras hacíamos unos preparativos, And while we were doing some preparations,
de alimentos of foods que hacemos para repartir a las personas más necesitadas. that we would do so that we could give out to the most needy people. Cuando yo estaba preparando esto, When I was preparing this mucho tiempo atrás, a very long time ago, yo lo había perdido todo I had lost it all por malas decisiones. because of bad decisions. Yo no sabía si iba a volver con mi familia. I didn't know if I was going to get back together with my family. No sabía, ya había perdido mi casa. I didn't know I had lost my household. No tenía nada. I had nothing. Y Dios me llevó a este texto And God took me to this text y me dijo, and He said, tu bendición your blessing no es lo que tú tienes. is not what you have. Tu bendición Your blessing es en quien tú tienes. is in who you have. ¿Por qué les digo esto? And why do I say this? Porque a veces actuamos como el pueblo de Israel. Because sometimes we act like the people of Israel. Cuando tenemos, When we have, sentimos que somos we bendecidos. feel like we're blessed. Y cuando no tenemos, And when we don't have, pensamos que Dios nos abandonó. we think that God has abandoned us. Esas son características And those are characteristics de un pueblo of people que vivía en el desierto, that lived in the desert pero no habían entendido but had not la understood revelación de Dios. the revelation of God. Pero ahora, But now, tú y yo, you and I que entendemos quién es Cristo, that understand who Christ no is, importa lo que yo no tenga matter what I have o lo que no or what tenga, I don't have, yo soy bendecido. I am blessed. Ahora, Now, cuando estamos preparando los alimentos, when we are preparing the foods, vamos con la líder we go with the leader y vemos y nos paramos a la orilla de la carretera. and we stood at the edge of the road. Antes de eso yo le había preguntado para cuánto tiempo le dura esta comida a estas personas. And before that, I had asked her, how long does this food last for these people? Ella dijo para una semana. And she said, a week. Y entonces nos paramos a la orilla de la carretera, And vemos we stopped at the edge of the road and we saw esta pareja que viene. this couple that was coming. Ella estaba embarazada, She was pregnant. tenían varios niños pequeños. They had a few small children Ellos cogen los alimentos and they took the foods. y cuando se van todos contentos y When se they're van, leaving, they were all happy they left. ella nos informa She informs us que él es un pastor that he is a pastor, que tiene su congregación, that he has his congregation, pero tuvieron que caminar 4 horas but they had to walk 4 hours para recibir ese alimento. to be able to receive that food. Y eran aproximadamente las 9 de la mañana. And it was approximately 9 o'clock in the morning. Quiere decir que esas personas se levantaron a las 6 de la So mañana it means that those people woke up at 6 o'clock in the para morning recibir esa porción to be able to receive that portion. y se fueron contentos. And they left happy. Y eso siempre marcó mi corazón. And that always marked my heart. Y entonces, So cuando estaba orando, when I was praying, yo me pregunté, I asked myself, ¿quiénes eran más bendecidos? who were the most blessed? Y Dios me contestó, And God answered me. los dos son iguales de bendecidos. He said, both are equally blessed. Cuando Dios nos devuelve todo a mi casa, When God returns everything back to me, nos da una casa, He gives us a house. restaura mi hogar, He restores my household. llorando, Crying, un día subo excuse me, while I was y llamo a praying, toda mi familia. I called all my family over. Y me acuerdo, estábamos en la cocina. And I remember we were in the living room, in the Y le, kitchen. y le cuento esta misma historia. And I told them the same story that I told Y you. le pregunto a ellas, And I asked them, ¿quién es más bendecida? who is more blessed? ¿Nosotros Us o ellos? or them? Y ellas me contestaron, And they answered me, nosotros. us. Y yo le aclaré And I made clear que no es así. that that's not how it is. Porque yo no soy bendecido Because I am not blessed por lo que tengo. because of what I have. Yo soy bendecido I am blessed por quien he creído. because of who I have believed. Vemos que en el verso 4, We see that in verse 4, en el verso 5, in verse 5, dice que Él nos escogió it says that He has chosen us antes de la fundación del mundo. before the creation of the world. En el verso 7 dice, Verse 7 says en que tenemos redención that we have redemption por su sangre, by His blood, el perdón de the pecados, forgiveness of the sins, según las riquezas de su gracia. according to the riches of His grace. Quiero explicar esto, I want to explain this porque muchos de nosotros escuchamos la palabra redención, because many of us hear the word redemption, pero no entendemos realmente lo que sucede. but we don't understand truly what happens. La palabra redención The word redemption
En el término griego In the Greek term, hay tres conceptos griegos there's three Greek para concepts describir redención. to describe redemption. Agoraxo, Agoraxo, que es comprar en el mercado. which is to buy in the market. Lutros, Lutros, que es soltar, poner en libertad mediante el pago de un precio. which is to release or put under the payment of a price in freedom. Y hexagoraxo, And exagoraxo, que significa comprar y sacar del mercado. that means to purchase and to take out of the market. Pero hace un detalle, final de la transacción. But I'm going to make a detail here. The end Esos- of the transaction. Esos son tres términos que se usan Those are three terms that are used griegos para la redención. that are Greek for the redemption. Ahora quiero explicar algo muy importante. Now, I want to explain something very En important. la ley In the law, se decía they would say que para yo poder comprar algo that for me to be able to buy que something yo había perdido, that I had lost, escuchen bien, listen well, para yo poder obtenerlo, for me to be able to obtain it, yo tenía que pagar el precio exacto. I had to pay the exact price. No un precio ni menor, Not a price that was less ni un precio mayor. or a price that was more. Ahora, Now, míralo, la iluminación de esto. look at the illumination of this. Dice It says que Jesús, that Jesus, ¿verdad?, nos redimió con su sangre. he redeemed us with his blood. Pero mira esto, But look at this. según la ley, According to the law, no podías pagar un precio mayor you could not pay a higher ni un price precio menor. or a lower price. Jesús lo que hizo, Jesus, what he did, en el cielo hubo una reunión, in heaven there was a meeting. buscó ángeles, He looked for angels. buscó a Miguel, He looked for Michael. buscó a todo creado He looked for everything that was y created. dijo, no hay And nadie he said, there's no one que iguale el precio tuyo y mío. that can equal your price and my price. Y entonces Jesús, So then Jesus, el único que tiene el igual valor, the only one that has the equal value, es el Cordero is the Lamb que murió por nosotros that died for us en la cruz. on the cross. Que lo que cada vez que tú ves la cruz, That every time that you see the cross, no fue porque murió por nosotros, it wasn't because he died for que us. es una verdad, That's true. pero lo que garantiza But what it es guarantees nuestro valor, is our value. porque no había nada Because creado there was nothing que created podía that certificar would be able to certify el valor nuestro. our value. Que cada vez That every time que tú ves la cruz, that you see the cross, no había nada there creado was nothing que created tuviese el valor that would have the value que Cristo. that Christ Es igual is equal al valor to the value que tú y yo that you and I tenemos. have. Yo no sé I don't know si usted entendió esto, if you understood this, pero cuando tú entiendes but esto, when you understand this, yo no camino pensando I don't walk thinking que yo vivía en miseria that I used to live in misery y que por la misericordia de Dios, and that because of the mercy of Él me God, salvó. He saved me. Al revés, That's backwards. el valor que Dios me dio The value that God es el gave mismo me valor is the same value que tiene Cristo. that Christ has. Con eso es And suficiente with that, it's enough para tener un valor for especial, me to have a special una value, mentalidad a diferente. different mentality. Entonces, So, well then, vemos que dándonos a conocer el misterio de su voluntad, He gives us to be known the mystery of His will. también dice He also says que recibimos una herencia. that we received an inheritance. Esta parte herencia This también quiero part explicarla. of inheritance, I want to explain it. Vamos a ponerle Let's say que yo tengo propiedades. that I have properties. Vamos a ponerle que esto se ve Let's say, en este mundo, and this you could see in que this world, vivimos, in the world that we live in, que hay padres that there's parents que son pudientes, that are wealthy le dejan una herencia, and they leave an inheritance. los dos padres fallecen, And both of the parents pero hay pass, personas but there's people que no tienen escrúpulos that don't have a sane mind, y tratan de quedarse con esa herencia. and they try to keep that inheritance. Tal vez porque no firmaron un papel Perhaps because they didn't have a paper that was signed, y ponen abogados. and they will get lawyers. Entonces, en el caso, usarme de ejemplo, In the case, I'm going to use Mis myself hijas as an example. My daughters, no reciben nada they will not receive de lo que anything yo le dejé como of herencia. what I left them as an inheritance. ¿Por qué? Why? Porque yo y su madre, Because their mother Fallecimos. and me have passed away. pero Pablo dice But Paul says que nosotros recibimos una herencia. that we received an inheritance. Pero fija bien, But I want you to notice esa that herencia inheritance
Él resucitó He resurrected para que está junto a ti, so that he could be next to para you garantizar to guarantee que nadie te quite, that nobody will que take nadie te quite Nobody will take la herencia your que Él te inheritance dejó. that He left Por you. eso Él está That's why He is contigo with you y el Espíritu and Santo the Holy Spirit para que to garantizar guarantee que tú recibas tu herencia. that you will receive your inheritance. Esa es la diferencia That's the difference de la herencia de este mundo. from the inheritance of this Pero la world. herencia que Dios nos But da the inheritance that a God través gives de us Cristo through Christ y mientras el Espíritu and Santo, through the Holy Él Spirit, lucha He fights día a día day to day para abrir vuestros ojos to open up our eyes, de vuestro the eyes entendimiento of our y understanding, podamos ser so that we may y be disfrutar and enjoy la herencia. the inheritance. Y eso es muy importante And that's very porque hay important gente because there's people que caminan en la vida that walk in life sin saborear la herencia. without savoring that inheritance. Voy a enumerar 8 bendiciones There's 8 blessings that I'm going to enumerate, por las cuales Dios, which God, mediante Cristo, through Christ, nos dio. gave us. Bendiciones espirituales, The spiritual blessings. nos adoptó como su hijo, He has adopted us as His children, His Nos sons and redimió. daughters. He redeemed us. ya lo expliqué, I already explained it. nos ha dado sabiduría, He has given us wisdom, entendimiento, understanding. elegidos para ser santos We were chosen to be holy y sin manchas, and blameless. nos reveló el misterio de su voluntad, He revealed the mystery of His will. nos dio herencia He gave us inheritance. y nos ha sellado And He has sealed us con el Espíritu Santo. with the Holy Spirit. Ahora bien, Now I want you to listen. vamos al verso 15. Let's go to verse 15. Vamos a leer del 15 en adelante. Vamos a leer, yo creo que todo el capítulo. We're going to read from verse 15 on forward. I think we're going to read the whole chapter. Si cerraron la Biblia, If you closed your Bible, tienen un problema. you have a problem. Amén. Amen. Ahora, mira lo que dice Pablo. Look what Paul says. Por esta causa, también yo, habiendo oído de vuestra fe en el Señor y de vuestro amor para con todos los santos, no ceso de dar gracias por vosotros, haciendo memoria de vosotros en mis oraciones. For this reason, ever since I heard about your faith in the Lord Jesus and your love for all God's people, I have not stopped giving thanks for you, remembering you in my prayers. Escuchen bien, I want you to listen. él dice, He por says, esta causa, Because of this cause, también yo. I also. Hay una coma. There's a comma. En otras palabras, diciendo, In other words, he's saying, por este motivo, because of this motive, por esta razón, because of this reason, todo lo que yo les dije al principio, everything that I said in the beginning, que tienen una herencia, that you have an que inheritance, son herederos, that you are heirs, que los escogí antes de la fundación del mundo, that I chose you before the para creation que of the world, estuviesen sin mancha, so that you could be blameless. los redimí. I redeemed you. Y por esta causa, And because of this cause, lo que él va a decir ahora what he's going to say now, es el motivo it's the motive de sus oraciones. of his prayers. Verso 17. Verse 17. Para que el Dios de nuestro Señor Jesucristo, el Padre de gloria, os dé espíritu de sabiduría y de revelación en el conocimiento de Él. I keep asking that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom and revelation so that you may know him better. Mira qué cosa. Look what a thing. Estamos hablando de fundamento. We are speaking about foundation. Y la base de del conocimiento And the base of our knowledge es la fe en el Señor is Jesús, the faith in our Lord Jesus Christ, el amor a los santos creyentes the love to the holy believers, y los no and creyentes. the ones that are not believers. Pablo dijo Paul said en 1 de Corintios in 1 capítulo 3, Corinthians chapter 3, corrigiendo una problemática que tenían, he was correcting a problematic they had. él dijo, He said, los llamó he called carnales them carnal people, y le dijo, and he said, porque ellos peleaban entre ellos, because they were fighting amongst que them, uno era de Apolo that one was of Apollos y que otro era de Pablo. and the other people were Y of Paul. Pablo le dijo a él And Paul said to him que él era el perito arquitecto. that he was the expert architect. Pero eso dice mucho. But that says a lot. Lo que Pablo está diciendo, What Paul is saying is un perito es an expert
un experto en el diseño. It's an expert in the design. ¿Qué es lo que quiere decir? And what does it mean? Que Pablo That Paul, explica, he explains, enseña he teaches el diseño de la iglesia. the design of the church. No lo explica He doesn't explain it. Moisés. Moses doesn't explain it. ¿Por qué? Why? Porque la iglesia no existía. Because the church didn't exist yet. De la forma que Dios hablaba en ese The tiempo, way that God would speak in that time, según Hebreos, according to Hebrews capítulo 9, chapter 9, en sombras. it was in ¿Por qué? shadows. Why? Porque se había roto el diseño. Because the design had been broken. ¿Cómo se rompió el And diseño? how did the design break? En el Edén. In Eden. Me explico. I explain myself. Cuando Adán pecó, When Adam sinned, dice la escritura the scripture says que él se escondió. that he hid. ¿Pero y por qué se escondió? But why did he hide? Cuando Dios lo llamó, When God called him, él tuvo ¿qué? he had to what? Miedo. He was scared. ¿Pero por qué tuvo miedo? But why was he scared? Porque fue la primera vez Because it was the first time que él escuchó su voz that he heard his voice, audible. the audible voice. El diseño era The design was que los dos that both hablaban would speak unidos united en un mismo espíritu. in one same spirit. El pecado The sin, rompió it broke esa armonía. that harmony. Por eso fue That's why que cuando le dijo Adán, that when he said Adam, él tuvo miedo, he was scared se escondió. and he hid. Pero ahora, But now, en el postrer in Adán, the latter en el Adam, que tú has in the creído, one that you have por believed, eso es que yo no busco una voz afuera. that's why I don't look for a voice of the Yo tengo que exterior. entender I have to understand una voz interna. the internal voice. Porque mientras tú y yo Because while you and I busquemos voces are externas, looking for the external nos voice, salimos fuera del we diseño come out of the design, y en Cristo and in Christ, el diseño the design fue restaurado. was restored. ¿Por qué explico esto? And why do I explain this? Porque cuando tú entiendes el diseño de Dios Because when you understand the design of God en el nuevo pacto, in the new covenant, te da luz it gives you light. y puedes entender And you can understand lo que hacía Dios, what God would do, cómo Dios hablaba, how God would speak, cómo Dios quería how comunicarse God con el wanted to hombre communicate with man en forma de sombra. in a way of a shadow. ¿Por qué? Why? Porque el hombre no tenía Because man did not have el Espíritu the Santo, Holy Spirit. solamente algunas personas, Only some people, él venía, he would come, hacía su obra he would do his works, y se iba. and then he would leave. Pero ahora But now, no es de esa manera. it's not that way. Ahora, Now, a través de la fe through the faith en Cristo in Jesús, Christ Jesus, el Espíritu the Santo Holy Spirit viene a hacer residencia comes to en dwell nuestra vida. in our life. Y ahora, And now, cuando nosotros entendemos when we understand el diseño de the Dios, design of God, nos ilumina nuestra mente. it illuminates our mind. En el verso 17 In verse 17, dice, para que el Dios de nuestro Señor Jesucristo, el Padre de gloria, os dé espíritu de sabiduría, de revelación en el conocimiento de Él. it says, for the glorious Father may give you the spirit of wisdom and revelation so that you may know him better. La palabra sabiduría The word wisdom, viene de la palabra griega, it comes from the Greek word, Sofía, Sophia, y no la esposa de Onil. and it's not O'Neill's wife. Significa ver It means to see y conocer la verdad. and to know the truth. Revelación Revelation significa means manifestar, to manifest, revelar, to reveal, develar, to enlighten, descubrir, to discover, abrir. and to open. Jesús dijo Jesus said en Juan 17, in John 17, verso 3, verse 3, y esta es la vida eterna, now this is the eternal life, que te conozcan a ti, that they may know you, al único Dios the only God, verdadero, the truthful God, y a Jesucristo, and Jesus Christ, a quien has whom enviado. you have sent. ¿Quién lo dijo? Who said it? Jesús. Jesus. Él dijo He said que la vida eterna that the eternal life es que lo conozcan a Él is to know him y a Jesucristo, and Jesus Christ, a quien tú has enviado. who you have sent. Ahora, Now, Salomón, Solomon, cuando iba a construir when he was going to build
Él no quiso ser como su padre. He didn't want to be like his father. Él no pidió un corazón He didn't ask for a heart conforme that al was de Dios. conformed to the heart of God. Pero dice But it says que la palabra sabiduría that the word wisdom es la verdad. is the truth. En otras palabras, So in other words, Salomón entendía Solomon understood que para poder edificar una casa a Jehová, that to be able to edify a house for donde the Lord, había where there was going to be la presencia de the Dios, presence of God, donde iba a where habitar he was going to dwell, la presencia de where Dios, the presence of God was él going to dwell. escogió sabiduría, He chose wisdom. que significa la verdad. That means the truth. Por eso es que tú y yo, That's why you and I, cuando vamos a edificar, when we're going to edify, tenemos que coger la we verdad, have to choose the que truth. significa Cristo. Means Christ. Por eso él escogió That's why he chose para yo poder ejercer for me to lo be que able Dios me mandó. to do what God has told me Yo to do. tengo que escoger la I verdad. have to choose the truth. Por eso es que hay gente That's why there's que people escogen otras that cosas, choose other pero en el things, final del camino but at the end of the path, es de perdición. it's of perdition. Porque la verdad que cogen Because the truth that es they una choose verdad a media. is a halfway Y esa truth. verdad media And that halfway se truth convierte en nada. converts into nothing. Piensan que el camino They think that the es path correcto, is the correct one, pero al but final at the end, se dan cuenta they notice que han perdido el that tiempo they have wasted their time creyendo una verdad believing in a que truth no es verdad. that is not true. Y al final, In the end, los frutos the fruits se dan cuenta will notice. que han perdido el tiempo They notice that they have wasted their creyendo time en una verdad believing in a truth que nunca existió. that never existed. Ahora, Now, la palabra conocimiento the word knowledge significa means una relación personal, a personal relationship, una relación personal íntima con Dios. a personal intimate relationship No with es God. un conocimiento intelectual, It's not an intellectual de Dios, knowledge of God, sino un conocimiento práctico de Dios. if not a practical knowledge of God. También el verso 18 dice, Also in verse 18 says, alumbrando los ojos de vuestro entendimiento, I pray to enlighten the eyes of our understanding, para que sepáis. so that you may know. En Romanos 12 dice Romans 12 says que renovemos nuestra mente that we have to renew our mind para comprobar algo. so that we can prove something. Cuando yo renuevo mi mente, When I renew my mind, yo compruebo I prove algo que es cierto something that is true o algo que es falso. or something that is false. Pero cuando yo renuevo mis pensamientos, But when I renew my thoughts, como dice Pablo as en Paul says Efesios, in Ephesians, dice que mis ojos son it alumbrados says that my eyes are enlightened para yo saber so that I may know dos cosas diferentes. two different things. Yo renuevo mi mente I renew my mind para comprobar algo so that I could prove something que es cierto that is true o que es falso. or that is false. Pero cuando mis ojos son alumbrados, But when my eyes are enlightened, yo, para que sepáis for you to know una verdad a truth que siempre existió, that always existed, pero que nunca but that never se me había sido revelada. had been revealed to me. Por eso es que Pablo oraba a That's ellos why Paul would pray to them, para que el mismo Dios so that the same God que les reveló a that Cristo revealed Christ se les revelara a ellos. would reveal to them. Porque Pablo Because Paul, era un hombre he was a man que en su entender that in his él understanding, estaba haciendo las cosas bien. he was doing things right Hasta que la verdad until the truth le alumbró sus ojos enlightened his eyes, y por eso and that's why el que tuvo que estar ciego por un it tiempo, was that he had to go through blindness for some porque time. cuando, como dije al principio, Because like I said in the beginning, en el momento que la ley, como la forma que Dios trabajaba in the moment that the law, the way that El- God would work en el antiguo pacto, in the Old Testament, era por cosas que veían. it was by things that they would see. Y para poder Pablo And for Paul to be able romper con lo que él to creía, break with that he believed, Dios lo cegó. God blinded him. Y la revelación que Pablo In tuvo, the revelation that Paul tuvo que had, tener un tiempo ciego he had to be blind for some porque, time porque ya no se basaba because it was not based a lo anymore que él veía, on what he was seeing. sino en una If experiencia not now, it was based on an que experience empezó a trabajar en él, that started working in him, no externa, and not an external sino one, if interna. not an internal one. Y cuando él entendió And eso, when he understood that, se le alumbraron se alumbró el entendimiento his understanding was y enlightened, jamás Pablo vino a ser el mismo. and Paul never was the same again. Ahora, Now, verso 19. verse 19, Y con la supereminente grandeza de su poder para con nosotros, los que creemos, según la operación del poder de su fuerza.
And in his incomparably great power for us who believe, the power is the same as the mighty strength. Ahora es que lo que se pone bueno. And now it's that it gets good. Mira el verso 19. Look at verse 19. La palabra supreminente The word incomparably. dice que es algo que excede, It says that it's something that it surpasses, que no tiene límites, that has no limits, inconmensurable, que significa que no tiene medida, immeasurable, más allá de todo, de toda imaginación. farther than any imagination. Pero también dice But it also says la palabra grande. the word big. Esa or great. palabra That word en el original griego in the original Greek viene de la palabra megatos comes from the word megatos. y quiere decir mucho, And it says a lot porque esa palabra because that word, viene de la palabra megatos, que significa it comes from the word megatos. Poderoso. That means powerful, explosivo, explosive, sin medida. without measure. Esta es la raíz And this is the root de donde proviene la palabra megatón, where the word megaton comes que from. que mide That measures las bombas atómicas. the atomic bombs. Mira lo que está diciendo. Now look what it says. Ahora poniendo todo together, Putting everything together, poniendo todo junto. poniendo todo junto, Putting it all él dice He says que la superminente that the incomparably grandeza greatness de su of poder, his power ¿verdad? En los que quién? in who what? Los que creemos. In those that believe him. ¿Quiénes son los que And creemos? who are the ones that believe him? Tú y yo. You and I. Porque cuando tú y yo Because creemos when you and I believe que Jesucristo that Jesus Christ resucitó de entre los resurrected muertos from the dead y venció la and muerte, he defeated death, es el mismo it's espíritu the same que spirit habita en mí. that dwells in me. Pero mira esto. But now look at this. Yo no sé si ustedes han visto I don't know if you have seen o han visto documentales or if you have seen documentaries de los efectos de una bomba atómica. of the effects of an atomic bomb. La bomba de Hiroshima The bomb of Hiroshima, tuvo 16 kilotones, it had 16 kilotons. pero él compara But he compares que la grandeza que opera en ti that the greatness that es operates in you inmensurable. is Que no tiene medida. unmeasurable. It has no measure. Entonces, la bomba atómica, So the atomic bomb, cuando cayó, when it fell, que le decían Big Boy, that they were calling it the big boy, esa bomba diseñada that bomb that was designed, que no tocara tierra, it was not going to touch the land. la bomba expansiva The bomb would expand. iba a explotar It was going to explode antes que tocara tierra. before it would touch the land. Esa es la forma que es diseñada. And that's the way that it was designed. Pero la bomba expansiva, But la the onda expansiva expansive bomb hacía tanto daño would create so much damage a la redonda all around que hasta el sol de hoy that until today, hay consecuencias there's de consequences esa bomba. of that bomb. Pero Pablo dice But Paul says que la superminente grandeza de su poder, that the incomparable, immeasurable que greatness of his resucitó power a Cristo that was from Christ, de entre los muertos, that resurrected Christ from the dead, es la que habita en ti, is the one that dwells in you, es la que habita en is the mí. one that dwells in me. Por eso es That's why que yo tengo que caminar I have to walk creyendo esta verdad. believing this truth. Cuando yo camino creyendo esta When I verdad, walk believing this mi truth, forma de the pensar way that I think es is diferente. different. La forma de The caminar, way that I walk, la forma de juzgar, the way of judging, la forma de yo entender the way that I understand lo que sucedió en la cruz. what happened at the cross. Cuando Jesucristo When Jesus Christ murió died y resucitó entre los and muertos. resurrected from the dead. El poder de Dios The power of God está orientado a nosotros. is oriented towards us. Es decir, It's to say que Dios toma su poder that God takes his y, power y lo and extiende, he extends it. lo presenta, He presents it. lo pone a la disposición del He creyente. puts it available to the believers. ¿Y cómo lo sabemos? And how do we know that? Porque lo que hizo con Cristo Because what he did with Christ, lo hará también por nosotros. he will also do for us. La prueba más grande The biggest proof that we que have tiene el hombre that man has es la muerte. is the death. Pero a través de la resurrección de Cristo But through the resurrection of Christ, nos comprueba it proves to us que la misma acción que Dios hizo, that the same action that el God mismo did, espíritu the same spirit que resucitó a Jesucristo that resurrected Jesus Christ entre los from muertos, the dead, lo hará con nosotros. will do it with us. El temor del hombre The fear of man, de una enfermedad of a sickness, es is what?
que no nos muramos. for us not to die. Pero la Biblia enseña, But the Bible teaches us, nos enseña it teaches que está por encima de la enfermedad. that He is above the sickness. Porque la prueba más grande no es la enfermedad, Because the biggest test is not the es la sickness. consecuencia de la It's the enfermedad. consequences of the Porque la sickness. enfermedad me lleva a la muerte. Because the sickness is going to take me to the Pero death. yo entendiendo esta verdad, But me understanding this no truth, importando la enfermedad no que matter tenga, the sickness that I may yo he have, entendido I have understood que si me muero con that if Cristo, I die with Christ, esa muerte no será muerte, that death is not going to be a death. sino será vida If not, it's going to be para life vida eterna. for eternal life. Quiere decir So it means que yo entendiendo esa verdad, that me understanding la that truth, enfermedad puede the llegar, sickness can come. nos podemos deprimir We can be depressed porque somos humanos, because we are humans. pero la Biblia But enseña the Bible teaches que ese espíritu, that spirit, aunque muramos, although even if nos we, va a even dar if we die, vida, it's going to give us y life. no solamente una vida And not only a life, incomparable con esta vida, a life that is comparable with this sino life. una vida If not, eterna it's going to be an eternal life con Cristo, with Christ, que es totalmente diferente. which is totally different. Ahora bien, Now, en el verso 20 in verse 20, dice, la cual operó en Cristo, resucitando de los muertos y sentándolo a su diestra en los lugares celestiales, He exerted when He raised Christ from the dead and seated Him at the right hand in the heavenly realms, sobre todo principado y autoridad y poder y señorío, y sobre todo nombre que se nombra no solo en este siglo, sino también en el venidero. far above all rule and authority, power and dominion, and every name that is invoked, not only in this present age, but also in the one to come. Y sometió todas las cosas bajo sus pies y lo dio por cabeza sobre todas las cosas a la iglesia, And God placed all things under His feet and appointed Him over the church, over everything, la cual es su cuerpo, la plenitud de aquel que todo lo llena en todos. which is His body, the fullness of Him who fills everything in every way. Él dice que él es la cabeza de la iglesia. He says that He is the head of the church. Pablo también enseña en And 1 de Corintios, Paul also teaches in 1 of Corinthians, capítulo 12, verso 12. chapter 12, verse 12. No lo voy a leer, pero lo busca después. I'm not going to read it, but you could look for it later, Del verso 12 al 31, from verses 12 to 31, que él that He es la cabeza is the head y que nosotros, la iglesia, and somos that su we, cuerpo. the church, are His body. Dice mucho ahí. It says a lot there. ¿Por qué? Why? En nuestra cabeza In our head, tenemos sueños, we have dreams, tenemos metas, we have goals. tenemos todo lo que nosotros añoramos corre por la cabeza. Everything that we long Por for nuestra runs mente. through our head, through our mind. Pero Pablo enseña But Paul teaches que él es la cabeza, that He is the head, que Cristo es la that cabeza Christ is the head, y que nosotros somos su cuerpo. and that we are His body. Pero una mente, But a mind, una cabeza a head, puede soñar lo que pueda soñar, can dream whatever it wants to dream, puede ponerse las metas que se puedan poner, can put whatever goals it wants to put, pero sin el cuerpo, but without the body, esas metas se quedan como metas, pero nunca hechas. those goals are going to stay like goals, but they're not going Eso to dice ever mucho. become real. ¿Por qué? And it says a lot. Why? Porque Cristo Because Christ tiene metas, has goals, tiene planes, has plans, tiene sueños, has dreams. pero si tú y yo But if you and I no las hacemos, do not do them, se quedarían en la cabeza they would just stay que in es the head, Cristo. in the head of Christ. Eso nos alumbra nuestra And mente that enlightens our a mind entender que lo que nosotros debemos de hacer, to understand that what we should do cumplir los sueños del is to Señor fulfill the dreams of the Lord como cabeza, as the head, dirigirnos como to iglesia, be led as a church, como un cuerpo, as one body, y que las metas que Él tiene, and that the goals that He los has, sueños que Él the tiene, dreams that He has, tú y yo you and I, los complementamos en esta we tierra. have to complement them on this earth. Porque Él sueña Because He dreams que conquistemos, for us to conquer, pero si no nos movemos but if we don't move al diseño de to Dios, the design of God, se quedará en los sueños it will de Él, just stay in His pero dreams, nosotros no completaremos but we will not complete los sueños que Jesús tiene the dreams that Jesus que has, Cristo tiene that Christ has con esta iglesia. with this church. La cabeza no puede funcionar por sí misma, The head cannot function on its own, ni el cuerpo puede funcionar sin la cabeza. and the body cannot function without the head.
Como dije, la cabeza sueña y sueña, And like I said, the mind dreams and dreams. planifica y planifica. It plans and it plans. Pero una cabeza, But a head, una mente a mind, por sí misma on its own, no sirve para nada. is useless. Una A cabeza head debe tener un cuerpo should have a body para llevar adelante so that it could take los forward planes the plans de manera de que se concreten los sueños. in a way that these dreams become a reality. Escuchen bien, Now listen well. Cristo vino a la tierra, Christ came to the earth. vino a traer el He sueño, came to bring the dream, el plan de paz, the plan of peace, el plan de the reconciliación plan of reconciliation a un mundo de hombres perdidos, to a world of men that were hombres que lost, estaban alejados de Dios, men that were far from God, para que entren al reino de Dios. so that they may enter into the kingdom of God. ¿Por qué les digo And esto? why do I say this? Estamos en un tiempo We are in a time de cumplimiento. of fulfillment. Dije I said al principio in the beginning que esta casa that this house está en un lugar estratégico is in a strategic place, y que nosotros and that we estamos are en un mover in a movement que en cualquier momento that in any moment los sueños de Dios, the dreams of God, los sueños que Dios diseñó, the dreams that God designed están a punto de cumplirse. are about to be fulfilled. Pero si tú y yo But if you and I, no ejercemos if we don't exert bajo el diseño de Dios, under the design of God, se quedarán en they sueños, will just stay in dreams. después no nos And quejemos then we cannot complain porque because los planes no salen. the plans are not going well. Porque Él ya soñó, Because he already Él dreamt. ya tiene planes. He already has the plans. Pero si el cuerpo no se But mueve, if the body doesn't move, se quedarán en sueños. it will just stay in Y la dreams. iglesia, un cántico nuevo, And the church, un cántico tiene que nuevo, entender has to que understand estamos en un plan divino, that we are in a divine que le plan, vamos a dar luz a un that sueño we're going to give light to a y dream, no cualquier sueño. and not just any Es un dream. sueño It's a dream que Dios tuvo that God had, desde antes that it's from de la before fundación del the mundo. foundation of the world. No es un capricho tuyo, It's not just a whim that no es you un have. capricho del It's not a pastor, whim that the es un pastor capricho has. It's not a whim. que Dios soñó. It's a whim that God desde had antes a dream of de la from fundación before del mundo. the creation of the Es world. un plan divino, It's a divine es plan. un tiempo de It's a cumplimiento, time of fulfillment. un tiempo de A expansión. time of expansion. Pero si no renovamos nuestra But mente, if we don't renew our mind, jamás never podremos entender will we be able to el diseño de Dios, understand the design of God, el plan de Dios, the plan of God, lo que Dios quiere hacer what God wants to con do nuestra iglesia. with our church. Yo no sé I don't know cuáles son sus planes. what your plans are. Hay gente que pregunta a veces, There's people that sometimes ask. mucha gente a veces se me han acercado Many people have sometimes approached me y pienso And I que es think una justa pregunta. that it's a question that is right. ¿Estaré en la voluntad de Dios Am I in the will of God o no estaré en la voluntad de Dios? or am I not in the will of God? Es normal It's normal que el creyente for the se believer pregunte eso. to ask himself that. Pero But en Romanos 12, In Romans 12, él dice he says que cuando tú renuevas tu pensamiento, that when you renew your thoughts, tú descubres you discover la verdad the truth de su voluntad. of his will. Pero ¿cómo yo sé But how do I know que yo estoy caminando that I am walking en su voluntad? in his will? Yo tengo la respuesta para I esas have the personas response for those people, y es sencilla. and it's simple. Cuando tú no rompes principios, When you don't break principles, cuando tú no rompes when you principios, don't break tú principles, vas caminando you are walking en la voluntad de Dios. in the will of God. Pero esto no es But this is not base a sentimientos, based on Y feelings emociones. and emotions. porque la teología que dice Because the theology that says que no estoy muy de acuerdo, that I don't agree too much with it, respeto al que le I enseña, respect the one that teaches it. no soy juez, I am not a judge. que si siento paz That if I feel peace, es de Dios, it's of God. pero no es así. But that's not how it is. Dios no se mueve así. God doesn't move that way. Te voy a explicar I'm going to solamente explain dos historias. only two stories. Jesús mismo, Jesus himself, en el Getsemaní, in the Gethsemane, él dijo, he said, yo vengo a hacer tu voluntad. I have come to do your will. Y la voluntad de Dios And the will of God fue consumada en él. was consumed in him. Ahora la pregunta es, Now the question is, ¿él sentía paz en ese momento? did he feel peace in that moment? ¿Él sentía paz en ese momento? Did he feel peace in that moment? No. No. Él le pidió al He Padre, asked the Father, pasa de mí esta copa pass from me this cup, porque no puedo because I cannot. con el pecado de esta humanidad. I cannot continue with the sin of this Pero humanity. mediante todo eso, él But through dijo, all of that, he said, quiero hacer
tu but voluntad. I want to do your will. En otras palabras, So in other él words, dijo, he said, no me voy a basar a lo que yo I'm siento, not going to base myself on no what voy a I romper feel. I'm principios not going to break y principles. voy a cumplir I'm going to fulfill con lo que se me encomendó. with what I was commanded to. El otro ejemplo The other example es Abraham. is Abraham. Abraham le dijo, Abraham said, vete he said, go. y sacrifica He said to Abraham, el hijo go, de la promesa. sacrifice the son of the promise. El único hijo, The only son, el heredero, the heir, el que iba a tener, the one that was going to have, el que él había esperado por mucho the tiempo, one that he had waited for a long y le time. dice a él, And he says to him, vete, sacrifica. go sacrifice him. ¿Sabes? Lo que estaba pasando ahí Do you know what was happening there? es, los que no sabían, For those that didn't know, el abuelo de Abraham, Abraham's grandfather, el papá de the Abraham, father of Abraham, eran hombres paganos. they were pagan people. Y ellos practicaban And they practiced el sacrificio de the niños. sacrificing of children. Esto es poderoso. This is powerful. ¿Por qué? Why? Porque él le quería demostrar Because he wanted to de la demonstrate forma que yo me voy a comunicar the contigo way that I'm going to communicate y with te you. voy a And demostrar I'm going to demonstrate que yo no soy como el Dios de tus padres. that I'm not like the God of your father. Él le dijo, He said, vete, sacrifica a tu go hijo. sacrifice your son. Y él le dijo, yo voy a ver And he said, I will see si este es if this one is igual que los dioses. just like the gods de mis padres. of my father. Pero cuando él subió, But when he went up, él dijo, he yo said, voy a sacrificarlo. I'm going to sacrifice him. Ahora digo yo, Now I say, te pregunto, I ask you, él tenía paz en su corazón. did he have peace in his heart? Dime tú You tell me. que tú estás a punto de sacrificar You're about to sacrifice lo que Dios te prometió por what God tantos promised años. you for so many years. Tú lo vas a poner You're going to place y him lo vas a degollar. and you're just going to kill him. Tendrás paz en tu corazón. Do you have peace in your heart? Pero no, But no. él le quiso demostrar He wanted to que demonstrate el Dios que él iba a seguir that the God that he era was un going to Dios follow diferente was a different God que el de sus padres. than his father's. Y él le dijo, And he said, no mates a tu hijo do not kill your son porque yo proveeré because I will provide sacrificio the sacrifice para que tú me rindas. so that you could give me a sacrifice. Porque a veces Dios Because sometimes God, se quiere comunicar con nosotros he wants to communicate with us de la forma que tú y yo entendemos in the way that you and I understand, para al fin y al cabo so that at the end, revelarse en nuestras he vidas. can reveal himself to our Póngase lives. en pie, iglesia. I want you to stand, church. Hacer la voluntad de Dios Doing the will of God, siempre, always, siempre always, choca con nuestra carne. is always going to crash with our Siempre. flesh. Always. Siempre. It's always. ¿Cómo tú sabes How do you know que tú estás caminando bajo la voluntad de Dios? that you are walking under the will of God? Porque es una pregunta que el creyente se hace Because it's a question that believers ask themselves. cuando tomamos decisiones, When we make decisions, cuando tenemos un plan, when we have a plan, cuando vamos a tener un nuevo trabajo, when we're going to have a new job. hasta aún cuando, tengo que decirlo, I have cuando to nos say it. vamos a emprender una nueva relación. Even when we're going to start a new Es justa la relationship, pregunta. that question is just. Que nos preguntemos, For us to ask ¿será ourselves, o no será Is it la or is voluntad de it Dios? not the will of God? Ahora la pregunta es Now the que question en is, todo lo que tú vas a decidir in de everything hoy en that you're going to adelante, decide from today on forward, ¿estás rompiendo principios? are you breaking Haz principles? una lista. Make a list. Júzgate tú. You Que no judge te yourself. juzgue nadie, tú Don't y let Dios. anybody else judge you. ¿Estás judge you. rompiendo You and God. principios? Are you breaking principles? Porque si estás rompiendo un principio, Because if you're breaking a solamente principle, uno, only one, lamentablemente tengo que decirte con sadly, todo I el have to respeto tell you with all respect que Dios no está en el plan. that God is not in that plan. Estás haciendo tu plan. You are doing your plan. Después no te quejes Then later don't cuando complain las cosas al final when things at the no end salgan don't go como tú well esperabas. and don't go the way that you wanted. Yo le doy gracias a ustedes I thank you por su paciencia, for your patience por haberme escuchado. because you heard me. Y si alguna persona And if there's anyone que ha entendido este mensaje, that has understood this que message, sus ojos han sido alumbrados, that your eyes have been enlightened, que han entendido que hay un plan más allá del mío, you have understood that there is a plan farther more than que quiere mine, entender que el diseño de Dios that you want to understand that the se les design revela a of su God, vida. for it to be revealed to Yo your te life, pido I ask you que alces tu mano. for you to raise your Si hand. quieres pasar, el altar está If you abierto want to come to the front, the altar is open. y queremos orar por ti We want to pray for you para que cada día so that every day
la revelación de the Cristo revelation of Christ sea mayor. will be greater. ¿Por qué? Why? La gente cree The people think que la revelación de Cristo that the revelation of Christ tiene un límite. has a limit. Pero déjame decirte But let me tell you que Pablo oraba that Paul would pray para que esa revelación so that sea revelation constante. would be constant. ¿Por qué? Why? Porque la revelación de Cristo Because the revelation of es Christ inmensurable. is Es unmeasurable. algo que nunca se va, It's something that never leaves. que tiene límite, que nunca la vamos a descubrir It doesn't toda have limits. We're never going to discover hasta it que all lleguemos until we reach a la presencia del to Señor. the presence of God. Dice la Biblia The Bible says que seremos herederos that we will be heirs y que somos and that coherederos we are con co-inheritors Cristo. with Christ. y estaremos sentados con Dios And we will be a la sitting diestra there del Padre at the right hand con of the Cristo. Father with Christ. Yo no sé cuáles son tus planes, I don't know what your plans are, pero déjame decirte but let me tell you que si estás rompiendo algún principio, that if you're breaking any principle, tienes que hacer unos ajustes. you have to make some adjustments. Porque en medio de esos Because ajustes, in the middle of those adjustments, cuando pones a hacer principios, when you start estás doing the haciendo un principles, acto you're doing an act de que sí quieres a meterle a Dios that en you tus do planes. want to put God in your plans. Bendecido, iglesia. Blessings, church. Nombres más grandes, tu nombre. Sí, Dios.